l'idéal en fait les têtes, d'un temps où le rire résonnait de nos carcasses maigres, d'un temps où les femmes étaient belles et insolentes, d'un temps de jeunesse, de ce temps où l'on voit le futur notaire rempli des rêves les plus fous de rénovation sociale et de libération des corps. Je suis d'un temps de poésie, une poésie nouvelle pour un temps nouveau qui n'est déjà plus. Je me reprends encore à songer quelquefois à la fille féline et souple, dont la voix me fit aux anciens jours comme un enfant timide. Je revois brusquement alors sa lèvre humide et l'éclat ironique et tiède de ses yeux, à qui je n'ai jamais osé dire « je veux ». Et, bien que son regard dur à mon espérance n'ait marqué qu'un dédain railleur à ma souffrance, bien que je n'ai été jadis à son côté qu'un étranger banal par caprice écarté, quand son cher souvenir m'en apporte l'image, je tremble comme un arbre effaré dans l'orage. Son nom, quel était son nom? Mon esprit s'étourdit, seul un parfum entêtant de rose remonte dans la mémoire, jusqu'à l'écœurement. Aveugle et gourmand, ainsi qu'à la fleur se pend l'abeille folle. Oh Rosa, Rosa mystica, mon cœur vola vers ta corolle, mais comme la fleur sur l'abeille se ferme, ton sein pudique a gardé mon cœur, prison vermeille. Rosa mystica. Et la prudence qui se risqua dans le cachot tendu de soie. Oh Rosa, Rosa mystica, vainement bourdonne et tournoie, et lutte pour ouvrir ses ailes qui s'écrasent. Et donc craca, le tissu de gaz grêle. Oh Rosa, Rosa mystica, un suc plus doux que le mocha et plus mortel que la cire. Oh Rosa, Rosa mystica, l'enivre, l'endort, et le tue, et le tue, et le tue, et le tue. Il périra sur ta poitrine, l'imprudent dont la lèvre osa souiller ta coupe purpurine. Oh Rosa, mystica, Rosa. Était-ce même une femme, d'ailleurs? N'était-ce pas plutôt ce corps de marbre, aperçu au matin d'une nuit de printemps, passé aéré de rue en rue, avec quelques compagnons d'infortune, morts aujourd'hui ou décharnés par la misère, ou encore ventripotent sous les lambris dorés de quelques ministères?
L'ombre d'un noir glacé qui s'était abattu sur le monde blêmit vaguement. Le soleil souterrain a bandé le ciel de sang vermeil. Un murmure a flotté dans la nuit qui s'est tu. Comme un fracas lointain d'armure qu'on remue, le tumulte indécis d'un immense réveil monte et s'accroît. Au flot qui se gonfle pareil, la voix des choses passe, éparse, sous la nuit. Alerte! Déchirant la brume qui s'en va, voici soudain, suivant l'ordre de Jéhovah, des mystiques clairons qui sonnent la fanfare. Pesante du sommeil qui lui fait l'œil terni, la dormeuse s'étire et frissonne et s'effare dans le rêve confus d'un espoir infini. Le froid de ce lieu et de ce temps-ci. Le froid. Quand j'ai connu la chaleur des soleils orientaux, il y avait là du beau monde, il y avait là Mariette et Broca, il y avait là Théophile Gautier, il y avait là des génies tellement petits pourtant. Tant était grande la voûte étoilée et pesant le poids de l'histoire de ce peuple oublié. Cueilli sur les lèvres d'Isis le mot de l'énigme éternelle, pour le figer dans le granit, scellé sur la face écrasée des longs sphinx à la chair rosée que le soleil ronge et brunit. Ce grand peuple dont l'art s'incruste dans un immuable contour dans les obélisques un jour éternisa le rite auguste. Insensibles à tous les chocs, les géants hauts de 100 coudées, rivant leurs assises, soudés aux dures entrailles des rocs, dans l'air bleu de la Saïtique, dressent, impassible phallus, sur 4000 ans révolus, leur grande obscénité mystique. Sans doute, au temps des pharaons, Eros frappa dans les entrailles le sol, nourricier des sommeils, père des générations. Et les entrailles de Porphyre, ces murs soudains d'un amour farouche et prodigieux pour la nuit, par qui le ciel respire pour la nuit, aux longues voiles bleues, la nuit aux splendeurs éternelles, la nuit aux 100 000 prunelles, aux 100 000 regards de feu qui passent sans que rien soulève son long manteau d'azur uni, là-bas, au fond de l'infini, inaccessible même au rêve, et laisse sur ses pas sacrés comme sa fille la drogue, les derniers remous de sa robe ondoyés en reflets martelés. Secouant vainement ses chaînes, pris d'un gigantesque prurite, le dieu fit en bloc de granit fourmiller ses désirs obscènes. Et 4000 ans ont passé, sans que sous le feu qui l'accable, de sa constance épouvantable, le divin amant soit lassé. Le granit se fend et s'émiette, mais sans relâche ni pitié, l'amour le roidit, émietté dans sa grande extase muette. Et tous
puissant en levant à ces fleurs de sperme cosmique que dans un tresseau spasmodique cet amour jetterait aux mains. Quand la solitude azurée, révélant ses feux enfouis, mesure aux regards éblouis les profondeurs de l'empyrée, inflexibles au cours du temps, leur constante roideur de pierre s'élève comme une prière vers les milieux bleus clignotants. Rongés, flagellés par la poudre que crachent sur eux les déserts, leur désir monte dans les airs, chercher les baisers de la foudre. Mais quand le rut universel fond l'espace dans sa fournaise et verse ses souffles de braise sur la nature et dans le ciel, Alors, c'est affreux. L'azur glauque s'enveloppe de brouillard rouge. les vents poussent comme des fous un immense cri d'amour rauque. Le puissant satyriasis, fort comme la fièvre, entrechoque Et fait claquer comme une loque les broussailles de l'oasis. parmi les bas lentisques qui s'échevèlent de terreur. L'arbre s'émue dans sa fureur, branle en hurlant les obélisques. Joyau de l'Orient, 1000 feux de soleil levant, je lui avais ramené ces joyaux, un collier de pierres rares. Elle le porta. M'aimait-elle? L'aimais-je? Peut-on aimer qui aime les bijoux? Moment, en vérité, formidable et farouche. Mes deux bras, dans ton lit profond comme un tombeau, mon corps haletant, serrer ton corps si beau, et des soupirs vaincus montaient à la bouche. Un grand bruit de combat s'élevait de ta couche, et nos flancs frémissaient comme au vent un drapeau. Tes doigts fins promenaient des frissons sur ma peau, comme sur un clavier volant de touche en touche. Tels nous nous étreignions entre nos bras nerveux, cependant que parmi les flots de tes cheveux, je bégayais des mots vagues comme un homme ivre. Or, je veux faire ici cet aveu tout entier. Si ton corps frissonnait, toi, c'était par métier. Et si je me pâmais, c'était par savoir-vivre. Parfum de femme, parfum de sueur, comme vomi de quelques bouches. Vapeur d'alcool, oubli fatal et délicieux. Ma tête roule et se relève parmi la fumée des cigares, perdue dans un rêve d'ailleurs. C'est une coupe fée, aux vertus très puissantes, et telle qu'on en voit dans les contes du Nord. Dans les souples contours de son calice, l'or a des inflexions molles et caressantes. Or, la coupe magique aux rondeurs séduisantes verse une extase chère au buveur qu'elle endort, bien que sous le fardeau dont ne sait quel remords, l'âme en sorte brisée et les lèvres cuisantes. À ceux que son contact a brûlés, elle laisse un besoin despotique et dur de son ivresse, et nul n'a pu savoir par quel enchantement
un amer souvenir des voluptés premières, un magnifique attrait ramène incessamment, aux bords empoisonnés, les lèvres coutumières. Ailleurs, ailleurs, ailleurs. Oui, ailleurs et d'ailleurs. Vision blanche, d'or coiffée, sans doute loin de nos climats, reine des vents et des frimas. Dans le nord, tu fus une fée. Non, certes, ta place n'est pas au lieu où tu m'es apparu, dans notre banal cohue, parmi nos trop réels appâts. Dans les montagnes de Norvège, dans les entrailles d'un glacier, au sol poli comme l'acier, que l'orage hurlant asperge, l'esprit te bâtit des palais, des rêves de grottes maudites, où perlent et tombent en stalactites, le cristal au glauque reflet. Et là tes sylphes, troupes esclaves, à la neige, en secret, ont pris son tissu moiré, blanc et pris au rocher, leur verre qui l'enclave. Chacun alors activement file, tisse, coud, brode, lasse, le chant déroué sous la glace, flotte en vagues susurrements. Sur la trame étoilée et lisse de la neige aux plis frémissants, assouplis par leurs doigts puissants, l'or subtil trace main caprice. Ils te font sans trêve ni fin, d'amples robes aux longues traînes, telles que n'en ont pas les reines, en satin blanc brodé d'or fin. Et quand tu revêts ta parure, ta peau fait jaunir le satin, et l'or vert s'efface, déteint, près de l'or de ta chevelure. Dans ce taudis sombre, où le blond jaquet se sert de tapis infects ainsi que de crachoirs, Vera hideux, Valade dit merde. La première répond merde. Henri Cros dit merde, merde, merde. Vivons, que diante, et chantons! Nous sommes les étudiants, faculté de théologie, les soirs nous les passons bruyants, au fond de quelques tabagies, et là nous nous divertissons, morbleu de la bonne manière, en chantant de bonnes chansons, en buvant de la bonne bière. Ce qui nous amuse le mieux, c'est de dire en cœur des cantiques, des camps antiques religieux, et des hymnes patriotiques. Si l'on nous parle un peu trop haut, nous savons prendre nos rapières, et nous manions comme il faut les grands coups de nos pères. Chacun devient un Attila, jamais en pareille aventure. Parmi nous on ne recula, à s'égratigner la figure, en tout temps, tout lieu fumant. Notre pipe de porcelaine, nous lui demandons posément les pauvres et l'autre et les plaines. Suivant ces flocons d'azur, sphères frêles en l'air bercées, nous songeons, songes chastes et purs, à nos pudiques fiancés. Plus tard, plus vieux, graves errons par nos bedaines, sagement nous renoncerons à ces juvéniles fredaines. Nous sommes les étudiants, faculté de théologie, les soirs nous les passons bruyants, au fond de quelques tabagies.
l'éphémère du temps, l'éphémère de la vie. Il faut bien au matin repartir, seul. Toujours le poète est seul, quand la fenêtre éclaircie sa tache d'azur blême, et le soleil de la nuit n'est plus qu'un disque gris. La terre est condamnée au grésil, aux automnes. Hélas, Dieu, cette année, a raté le printemps. Pour nous, qu'un rayon grise d'une extase sans prix, quand la nature est grise, tous nos pensées sont gris. Quand la neige flagelle les toits et les tuyaux, l'espoir grelottant gèle au fond de nos cerveaux. Et les âmes férues d'un noir abattement, nous errons par les rues, mélancoliquement. Sur la nappe rousse du Rhône, le charbon suinte en lourds anneaux, et sème au sein d'un brouillard jaune les flocons noirs des hauts fourneaux. Et les tire-bouchons de suie et les lourds nuages brumeux, blocs confus qui s'effrangent en pluie, confondent leurs amas fumeux. Atone, salis par l'averse, les monts fauves au bord de l'eau, dans le brouillard qui les transperce, prennent des rhumes de cerveau. Frissonnant au vent, à la pluie, les pieds dans le fleuve laiteux, la nature grise s'ennuie, rechigne, et prend un air piteux. On bâille, sans pitié ni trêve, l'averse alourdit et dissout les ailes fragiles du rêve, et sous nos yeux l'écume coupe aux flots qui se dressent et se penchent, de satin gris enveloppé, un jabot de dentelle blanche au bord de son habit fripé. Les fats étaient au pouvoir. Il nous restait les mots. Les mots et... le rire. C'est un souverain parfait. Rien ne manque à sa majesté le roi Guzman III. Il a savamment biseauté les lois, il a contrefait ses billets de banque. Quand il soupe, fier, verre en main, vainqueur, Don Juan s'écrierait « C'en est un des nôtres ». Mais quand ce viveur dit ses patenôtres, la Vierge croit voir son amant de cœur. Alors qu'on l'adule, alors qu'on l'encense, la vieille malice arrondit autour de son nez crochu comme un bec d'autour, un sourire fin, plein de réticence. Sur terre puissant, bien vu dans le ciel, il a su mener tout un peuple en laisse. Ce roué parfait n'a qu'une faiblesse. Il se croit vraiment providentiel. Il s'appelait Rouher. Il avait l'accent de rocaille des Bougnats. Il était gros. Il se croyait puissant. Lorsque nos députés entrent, noble coup d'œil, un bruit majestueux et qu'aimerait d'œil court sur les banquettes noircies. Dans le vaste hémicycle, alors, on voit rouler, ainsi qu'un océan, au bruit puissant et clair, une houle de calvitie.
Contemple-les, mon âme. Ils sont vraiment très beaux. Ils sont chauves, ils sont ventrus, ils sont pieds beaux. La gravité sied sur leur crâne. Leur charme est digne, et la jeune fille aux yeux bleus rêve un mari bien mis et distingué, comme eux, ayant un air très crâne. Regarde, les voici tous. Casagnac au front pur, Tarimont, Murat, Fould, c'est des faibles blonds, Pinard, grand à peu près d'1 mètre, Amoir, belle montée, poète au grain chenu, cœur fidèle, j'en passe, et des plus inconnus. Mais silence, voici le maître. Son auguste sourire, où sa grandeur se lit, relève à lui seul main dévouement qui faiblit, donne de l'esprit aux mazettes. Et comme sous les pas d'Aphrodite les fleurs, sous ses pas naissent les rosettes. Sur son crâne, sommet dénudé, le regard croit distinguer, flottant au vent, un étendard. Son poing est une catapulte, son ventre noble est fort et la maîtresse tour. Du rempart qui protège, arrondi tout autour, l'ordre, la famille et le culte. Il paraît, tous, voyant sa calotte à drapeau, ont armé leurs couteaux à papier, chasse-peau. Partout la fusillade éclate. Ils iront au combat sans qu'aucun dise non, tant que sur le rempart grondera ce canon qui parle une langue auvergnate. L'Auvergne à Paris, tenant buvette au corps législatif. Ça ne pouvait pas être sérieux. Le temps de Rouher était compté. Il ne le savait pas. Ou ne voulait pas le savoir. Rouher s'est assis là, ce qui foula le frêle Gramène, arrondissant parmi l'herbe nouvelle son empreinte concave au contour relevé, saluez moineau franc, siège au conseil privé. Et le frais bouton d'or, cousu de satin jaune, la violette qui fait en secret l'aumône de son parfum, mérite à l'ombre habituée le gazon ondoyant d'un souffle remué. Le calice mignon, rose comme une larme, du sang qu'Aphrodite versa jadis, sous l'arme de Diomède, et les trèfles menus, et puis tout ce que tu semas de fleurs. Oh, mais, qui luit sur les prés sans songer au sommeil des ministres, gisent, couchés, tués, sabrés, coup d'œil sinistre, et rappelant ainsi trompé l'aspect d'un champ de bataille que la mitraille alla fauchant. Or, quand le meurtre fut fini, voici prodige que chaque herbe des champs, peu à peu, sur sa tige, se redresse, plus forte et plus belle, et prenant de sa taille cambrée un aspect étonnant. Chaque fleur que la mort étendit, fleur rustique, miracle, ressuscite en fleur de rhétorique. Le calice recèle un argument complet, comme un baume enfoui dans son sage gobelet. Et partout sur les prés, les brises des aurores font flotter les toisons hautes de métaphores. Et les frais boutons d'or sèment tout le gazon de boutons de laquais, de très grandes maisons, et rouge, et rajustant sa fine chemisette. La goutte de sang prend l'aspect de la rosette qui fleurit sur l'habit de cour d'Adrien Marx,
et détendus, sans choc brusque, comme des arcs qu'on fait fléchir et se ployer des mains puissantes. Les gramins ondoyants, ourlets, flottants descentes, ondulent comme les plumets du beau Dunois et chantonnent au vent pour bénir ses exploits. Or, comme l'amoureux arlequin que taquine le goût fantasque et peu certain de Colombine, 8 jours après, triste et rêveur, passait par là. Au pré qu'avait sacré l'excellence, il vola la fatidique fleur, la marguerite. Et pâle d'émotion, brisant du doigt chaque pétale, interrogea l'oracle autour du cercle d'or. Singulier miracle, je n'y crois pas encore, la fleur disait, tout bas, très bas, avec mystère, ces mots. Je resterai longtemps au ministère, un peu, beaucoup, 3 ans, 4 ans, non, pas du tout. Le sot, il ne veut pas écouter jusqu'au bout. Je suis d'un autre temps, d'un temps où l'idéal enflait les têtes, d'un temps où le rire résonnait de nos carcasses maigres. Je suis du temps de Verlaine et de Rimbaud, d'Albert Merat et de Léon Valade, de Germain Nouveau et de Charles Cros. On appelait cela le Parnasse. Et je m'appelais Camille Pelletan. Les amis de la rue Michel vous ont présenté Les poèmes secrets de Camille Pelletan, adaptation de Paul Bacchiast, musique et montage Jacques Debray, avec les voix de Janine Milange, Igor Pruzan, Jacques Debray, Paul Bacchiast. Je suis d'un autre temps, d'un temps où l'idéal enflait les têtes, d'un temps où le rire résonnait de nos carcasses maigres, d'un temps où les femmes étaient belles et insolentes, d'un temps de jeunesse, de ce temps où l'on voit le futur notaire rempli des rêves les plus fous de rénovation sociale et de libération des corps. Je suis d'un temps de poésie. Une poésie nouvelle pour un temps nouveau qui n'est déjà plus. Je me reprends encore à songer quelquefois à la fille féline et souple, dont la voix me fit aux anciens jours comme un enfant timide. Je revois brusquement alors sa lèvre humide et l'éclat ironique et tiède de ses yeux, à qui je n'ai jamais osé dire « je veux ». Et, bien que son regard dur à mon espérance n'ait marqué qu'un dédain railleur à ma souffrance, bien que je n'ai été jadis à son côté qu'un étranger banal par caprice écarté, quand son cher souvenir m'en apporte l'image, je tremble comme un arbre effaré dans l'orage.
l'esprit s'étourdit. Seul un parfum entêtant de rose remonte dans ma mémoire, jusqu'à l'écœurement. Aveugle et gourmand, ainsi qu'à la fleur se pend l'abeille folle. Oh Rosa, Rosa mystica, mon cœur vola vers ta corolle, mais comme la fleur sur l'abeille se ferme, ton sein pudique a gardé mon cœur, prison vermeille. Rosa mystica. Et la prudence qui se risqua dans le cachot tendu de soie. Oh Rosa, Rosa mystica, vainement bourdonne et tournoie, et lutte pour ouvrir ses ailes, qui s'écrase. Et donc craca, le tissu fié de gaz frêle. Oh Rosa, Rosa mystica, ainsi que plus doux que le mocha, et plus mortel que la cire. Oh Rosa, Rosa mystica, l'enivre, l'endort, et le tue, et le tue, et le tue, et le tue. Il périra sur ta poitrine, l'imprudent dont la lèvre osa souiller ta coupe purpurine. Oh Rosa, mystica, Rosa. Était-ce même une femme, d'ailleurs? N'était-ce pas plutôt ce corps de marbre, aperçu au matin d'une nuit de printemps, passé aéré de rue en rue, avec quelques compagnons d'infortune, morts aujourd'hui ou décharnés par la misère, ou encore ventripotence du lambris doré de quelques ministères? L'ombre d'un noir glacé qui s'était abattu sur le monde blêmit vaguement. Le soleil souterrain a bandé le ciel de sang vermeil. Un murmure a flotté dans la nuit qui s'est tu. Comme un fracas lointain d'armure qu'on remue, le tumulte indécis d'un immense réveil monte et s'accroît. Au flot qui se gonfle pareil, la voix des choses passe, éparse, sous la nue. Alerte! Déchirant la brume qui s'en va, voici soudain, suivant l'ordre de Jéhovah, des mystiques clairons qui sonnent la fanfare. Pesante du sommeil qui lui fait l'œil terni, la dormeuse s'étire et frissonne et s'effare dans le rêve confus d'un espoir infini. Le froid de ce lieu et de ce temps-ci. Le froid. Quand j'ai connu la chaleur des soleils orientaux, il y avait là du beau monde, il y avait là Mariette et Broca, il y avait là Théophile Gautier, il y avait là des génies tellement petits,
grande la voûte étoilée, et pesant le poids de l'histoire de ce peuple oublié. Qui dans le fond des oasis cueillit sur les lèvres d'Isis le mot de l'énigme éternelle, pour le figer dans le granit, scellé sur la face écrasée des longs sphinx à la chair rosée que le soleil ronge et brunit. Ce grand peuple dont l'art s'incruste dans un immuable contour dans les obélisques, un jour éternisa le rite auguste. Insensibles à tous les chocs, les géants hauts de 100 coudées, rivant leurs assises, soudés aux dures entrailles des rocs, dans l'air bleu de la Saïtique, dressent, impassibles phallus, sur 4000 ans révolus, leur grande obscénité mystique. Sans doute, au temps des pharaons, Eros frappa dans les entrailles le sol, nourricier des sommeils, père des générations. Et les entrailles de Porphyre s'émurent soudain d'un amour farouche et prodigieux pour la nuit, par qui le ciel respire pour la nuit, aux longues voiles bleues, la nuit aux splendeurs éternelles, la nuit aux 100 000 prunelles, aux 100 000 regards de feu qui passent sans que rien soulève son long manteau d'azur uni, là-bas, au fond de l'infini, inaccessible même au rêve, et laisse sur ses pas sacrés comme sa fuite la de robe, les derniers remous de sa robe ondoyés en reflets nacrés. Secouant vainement ses chaînes, pris d'un gigantesque prurite, le dieu fit en bloc de granit fourmiller ses désirs obscènes. Et 4000 ans ont passé, sans que sous le feu qui l'accable, de sa constance épouvantable, le divin amant soit lassé. Le granit se fend et s'émiette, mais sans relâche ni pitié, l'amour le roidit, émietté dans sa grande extase muette. Et tous frissonnent en levant à ces fleurs de sperme cosmique que dans un tresseau spasmodique cet amour jetterait au vent. Quand la solitude azurée, révélant ses feux enfouis, mesure aux regards éblouis les profondeurs de l'empyrée, inflexibles au cours du temps, leur constante roideur de pierre s'élève comme une prière vers les milieux bleus clignotants. Rongés, flagellés par la poudre que crachent sur eux les déserts, leur désir monte dans les airs, chercher les baisers de la foudre. Mais quand le rut universel fond l'espace dans sa fournaise et verse ses souffles de braise sur la nature et dans le ciel, alors, c'est affreux. L'azur glauque s'enveloppe de brouillard rouge. les vents poussent comme des fous un immense cri d'amour rauque. Le puissant Satyriasis, fort comme la fièvre, entrechoque Et fait claquer comme une loque les broussailles de l'oasis. parmi les pâles lentisques qui s'échevèlent de terreur. L'arbre s'émoue dans sa fureur, branle en hurlant les obélisques.
joyau de l'Orient, 1000 feux au soleil levant. Je lui avais ramené ces joyaux, un collier de pierres rares. Elle le porta. M'aimait-elle? L'aimais-je? Peut-on aimer qui aime les bijoux? Moment, en vérité, formidable et farouche. Mais de bas, dans ton lit profond comme un tombeau, mon corps haletant serrait ton corps si beau, et des soupirs vaincus montaient à la bouche. Un grand bruit de combat s'élevait de ta couche, et nos flancs frémissaient comme au vent un drapeau. Tes doigts fins promenaient des frissons sur ma peau, comme sur un clavier volant de touche en touche. Tels nous nous étreignions entre nos bras nerveux, cependant que parmi les flots de tes cheveux, je bégayais des mots vagues comme un homme ivre. Or, je veux faire ici cet aveu tout entier. Si ton corps frissonnait, toi, c'était par métier. Et si je me pâmais, c'était par savoir-vivre. Parfum de femme, parfum de sueur, comme vomi de quelques bouches. Vapeur d'alcool, oubli fatal et délicieux. Ma tête roule et se relève parmi la fumée des cigares, perdue dans un rêve d'ailleurs. C'est une coupe fée, aux vertus très puissantes, et telle qu'on en voit dans les contes du Nord. Dans les souples contours de son calice, l'or a des inflexions molles et caressantes. Or, la coupe magique aux rondeurs séduisantes verse une extase chère au buveur qu'elle endort, bien que sous le fardeau d'on ne sait quel remords, l'âme en sorte brisée et les lèvres cuisantes. À ceux que son contact a brûlés, elle laisse un besoin despotique et dur de son ivresse. Et nul n'a pu savoir par quel enchantement un amer souvenir des voluptés premières, un magnifique attrait ramène incessamment aux bords empoisonnés les lèvres coutumières. Ailleurs, ailleurs, ailleurs. Oui, ailleurs et d'ailleurs. Vision blanche, d'or coiffée, sans doute loin de nos climats, reine des vents et des frimas. Dans le nord, tu fus une fée. Non certes, ta place n'est pas au lieu où tu m'es apparu, dans notre banal cohue, parmi nos trop réels appâts. Dans les montagnes de Norvège, dans les entrailles d'un glacier, au sol poli comme l'acier. Que l'orage hurlant asperge, l'esprit te bâtit des palais, des rêves de grottes maudites, où perlent et tombent en stalactites, le cristal au glauque reflet. Et là tes sylphes, troupes esclaves, à la neige, en secret, ont pris son tissu moiré, blanc et pris au rocher, leur verre qui l'enclave. Chacun alors hâtivement file, tisse, coud, brode, lasse, le chant déroué sous la glace flotte en vague susurrement. Sur la trame étoilée et lisse de la neige aux plis frémissants, assouplis par leurs doigts puissants,
l'or subtil trace main caprice. Ils te font, sans trêve ni fin, d'amples robes aux longues traînes, telles que n'en ont pas les reines, en satin blanc brodé d'or fin. Et quand tu revais ta parure, ta peau fait jaunir le satin, et l'or vert s'efface, déteint, près de l'or de ta chevelure. Dans ce taudis sombre, où le blond jaquet se sert de tapis infects ainsi que de crachoirs, Vera hideux, Valade dit merde. La Première répond merde. Henri Cros dit merde, merde, merde. Vivons, que diante, et chantons! Nous sommes les étudiants, Faculté de théologie, les soirs nous les passons bruyants. au fond de quelques tabagies, et là nous nous divertissons, On morble de la bonne manière, en chantant de bonnes chansons. en buvant de la bonne bière. Ce qui nous amuse le mieux, C'est de dire en cœur des cantiques, des camps antiques religieux. et les hymnes patriotiques. Si l'on nous parle un peu trop haut, Nous savons prendre nos rapières, et nous manions comme il faut, les grands coups jouent de nos pères, chacun devient un attira. jamais en pareille aventure, Parmi nous on ne recula, à s'égratigner la figure, en tout temps, tout lieu fumant. notre pipe de porcelaine, Nous lui demandons posément, les pauvres et nous notre elle est pleine. et suivant ces flocons d'azur, sphères frêles en l'air bercées, nous songeons, songes chastes et purs, à nos pudiques fiancés. Plus tard, plus vieux, graves errons par nos bedaines, sagement nous renoncerons. Assez juvénile Froden, nous sommes les étudiants. Faculté de théologie, Les soirs nous les passons bruyants. au fond de quelques tabagies. L'éphémère du temps, l'éphémère de la vie. Il faut bien au matin repartir, seul. Toujours le poète est seul, quand la fenêtre éclaircie sa tache d'azur pleine, et le soleil de la nuit n'est plus qu'un disque gris. La terre est condamnée au grésil, aux autant. Hélas, Dieu, cette année, a raté le printemps. Pour nous, qu'un rayon grise d'une extase sans prix, quand la nature est grise, tous nos pensées sont gris. Quand la neige flagelle les toits et les tuyaux, l'espoir grelottant gèle au fond de nos cerveaux. Et les âmes férues d'un noir abattement, nous errons par les rues, mélancoliquement. Sur la nappe rousse du Rhône, le charbon suinte en lourds anneaux, et sème au sein d'un brouillard jaune
les flocons noirs des hauts fourneaux, et les tire-bouchons de suie, et les lourds nuages brumeux, blocs confus qui s'effrangent en pluie, confondent leurs amas fumeux. Atone, salis par l'averse, les mots fauves au bord de l'eau, dans le brouillard qui les transperce, prennent des rhumes de cerveau. Frissonnante au vent, à la pluie, les pieds dans le fleuve laiteux, la nature grise s'ennuie, rechigne, et prend un air piteux. On bâille, sans pitié ni trêve, l'averse alourdit et dissout les ailes fragiles du rêve, et sous nos yeux l'écume coupe aux flots qui se dressent et se penchent, de satin gris enveloppé, un jabot de dentelle blanche au bord de son habit fripé. Les fats étaient au pouvoir. Il nous restait les mots et le rire. C'est un souverain parfait. Rien ne manque à sa majesté le roi Guzman III. Il a savamment biseauté les lois, il a contrefait ses billets de banque. Quand il soupe, fier, verre en main, vainqueur, Don Juan s'écrierait « C'en est un des nôtres ». Mais quand ce viveur dit ses patenôtres, la Vierge croit voir son amant de cœur. Alors qu'on l'adule, alors qu'on l'encense, la vieille malice arrondit autour de son nez crochu comme un bec d'autour un sourire fin, plein de réticence. Sur terre puissant, bien vu dans le ciel, il a su mener tout un peuple en laisse. Ce roué parfait n'a qu'une faiblesse. Il se croit vraiment providentiel. Il s'appelait Rouher. Il avait l'accent de rocaille des Bounia. Il était gros. Il se croyait puissant. Lorsque nos députés entrent, noble coup d'œil, un bruit majestueux et qu'aimerait Chadeuil court sur les banquettes noircies. Dans le vaste hémicycle, alors, on voit rouler, ainsi qu'un océan, au bruit puissant et clair, une houle de calvitie. Contemple-les, mon âme. Ils sont vraiment très beaux. Ils sont chauves, ils sont ventrus, ils sont pieds-beaux. La gravité sied sur leur crâne. Leur charme est digne, et la jeune fille aux yeux bleus rêve un mari bien mis et distingué, comme eux, ayant un air très crâne. Regarde, les voici tous. Casania corrompure, Tarimon, Murat, Fould, c'est des faibles blonds, Pinard, grand à peu près d'1 mètre, Amoir, belle montée, poète au grain chenu, cœur fidèle, j'en passe, et des plus inconnus. Mais silence, voici le maître. Son auguste sourire, où sa grandeur se lit, relève à lui seul main dévouement qui faiblit, donne de l'esprit aux mazettes. Et comme sous les pas d'Aphrodite les fleurs, sous ses pas naissent les rosettes. Sur son crâne, sommet dénudé, le regard croit distinguer, flottant au vent, un étendard. Son poing est une catapulte, son ventre noble est fort et la maîtresse tour,
du rempart qui protège, arrondi tout autour, l'ordre, la famille et le culte. Il paraît, tous, voyant sa calotte à drapeau, ont armé leurs couteaux à papier, chasse-peau. Partout la fusillade éclate. Ils iront au combat sans qu'aucun dise non, tant que sur le rempart grondera ce canon qui parle une langue auvergnate. L'Auvergne à Paris, tenant buvette au corps législatif. Ça ne pouvait pas être sérieux. Le temps de Rouher était compté. Il ne le savait pas. Ou ne voulait pas le savoir. Rouher s'est assis là, ce qui foula le frêle Gramène, arrondissant parmi l'herbe nouvelle son empreinte concave au contour relevé, saluez moineau franc, siège au conseil privé. Et le frais bouton d'or, cousu de satin jaune, la violette qui fait en secret l'aumône de son parfum, mérite à l'ombre habituée le gazon ondoyant d'un souffle remué. Le calice mignon, rose comme une larme, du sang qu'Aphrodite versa jadis, sous l'arme de Diomède, et les trèfles menus, et puis tout ce que tu semas de fleurs. Oh, mais, qui luit sur les prés sans songer au sommeil des ministres, gisent, couchés, tués, sabrés, coup d'œil sinistre, et rappelant à s'y tromper l'aspect d'un champ de bataille que la mitraille alla fauchant. Or, quand le meurtre fut fini, voici prodige que chaque herbe des champs, peu à peu, sur sa tige, se redresse, plus forte et plus belle, et prenant de sa taille cambrée un aspect étonnant. Chaque fleur que la mort étendit, fleur rustique, miracle, ressuscite en fleur de rhétorique. Le calice recèle un argument complet, comme un baume enfoui dans son sage gobelet. Et partout sur les prés, les brises des aurores font flotter les toisons hautes de métaphores, et les frais boutons d'or sèment tout le gazon de boutons de laquais, de très grandes maisons, et rouge, et rajustant sa fine chemisette, la goutte de sang prend l'aspect de la rosette qui fleurit sur l'habit de cour d'Adrien Marx, et détendu, sans choc brusque, comme des arcs qu'on fait fléchir et se ployer des mains puissantes. Les gramènes ondoyants, ourlés, flottants descentes, ondulent comme les plumets du beau du noix et chantonnent au vent pour bénir ses exploits. Or, comme l'amoureux arlequin que taquine le goût fantasque et peu certain de Colombine, 8 jours après, triste et rêveur, passait par là. Au pré qu'avait sacré l'excellence, il vola à la fatidique fleur, la marguerite. Et pâle d'émotion, brisant du doigt chaque pétale, interrogea l'oracle autour du cercle d'or. Singulier miracle, je n'y crois pas encore, la fleur disait, tout bas, très bas, avec mystère, ces mots. Je resterai longtemps au ministère, un peu, beaucoup, 3 ans, 4 ans, non, pas du tout. Le sot, il ne veut pas écouter jusqu'au bout. Je suis d'un autre temps, d'un temps où l'idéal enflait les têtes,
Rimbaud, d'Albert Mérard et de Léon Valade, de Germain Nouveau et de Charles Cros. On appelait cela le Parnasse. Et je m'appelais Camille Pelletan. Les amis de la rue Michel vous ont présenté Les poèmes secrets de Camille Pelletan, adaptation de Paul Bacchiast, musique et montage Jacques Debray, avec les voix de Janine Milange, Igor Pruzan, Jacques Debray, Paul Bacchiast.
petit.